to zrobić. Ona zawstydza mnie. Strach ma tak wielkie oczy, wokół ciemno jest. Czuję się jak Benjamin i udaję, że śpię. Może walnę kilka drinków, chyba nakręcą mnie. Nakręcą mnie. O, nie wiem, jak mam to zrobić, by mężczyzną się stać i nie wypaść ze swej roli. Tego jak pierwszy raz kładę czule jej ciało i udaję, że śpię. No jeszcze jeden raz. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak piec. Muszę mieć, muszę ją mieć. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak piec. Muszę mieć, muszę ją mieć. Nie mogę tak odejść, gdy kusi mnie grzech. Muszę mieć, muszę ją mieć. Nie wiem, jak to się stało. Ona chyba już śpi. Leżę obok, pełen wstydu. Krótki to był zryw. Będzie lepiej, gdy pójdę. Nie chcę patrzeć jej w twarz. Może kiedyś da mi szansę spróbować. Jeszcze raz. No jeszcze jeden raz. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak piec. Muszę mieć, muszę ją mieć. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak piec. Muszę mieć, muszę ją mieć. Nie mogę tak odejść, gdy kusi mnie grzech. Muszę mieć. Nie cały czas. Kochani, szybki bić stąd. Państwa, teraz jest bardzo trudna sytuacja życia. Moment. Nam się baterie na chwilę stali. Nie, na pewno nie, to nie tutaj. Jak już bomba, Dużo się dzieje dzisiaj. to się dzieje, wymieniamy baterie, proszę Państwa. Dotrzemy do celu. Dotrzemy do celu. Jesteśmy naprawdę emocjonalnie nastawieni do tej sytuacji. Bardzo Panie Zresztą. się w porządku. Tak, właśnie tak. Pierwsza wchodzi. Jest. Druga. Bateria. Trzecia. Jeszcze trzy. Dwa. Półtorek. 1,2. Jedna setna. Uwaga. Jak tam? Panie? A teraz zapraszam panie. Wczoraj byłem po 19. Ja też byłam, gdzie pan był? Zapraszam, nie ma tutaj negocjacji. Dzisiaj jest dzisiaj, jutro... Zapraszam, nie ma negocjacji. No ja wczoraj byłam. Serio? Tak, tylko nie, pana nie znalazłam. Proszę stanąć. Proszę? No i